Nou mesaz prioriter adrese o zenn avan tou, e ki finn tre, tre bien pase. Nou mesaz etan ki pa tou politisienn, politisien parey, pa tou politisienn, politisien pouri, ena politisienn, politisien prop, e ena politisienn e politisien ki ena prinsip. Mo bien satisfe ki sa mesaz la inn bien traverse, sirtou a ladres de bann zenn. E nou pou kontigne avek enn zefor souteni an direksion de bann zenn, alor ki vreman prezans feminin dan nou bann instans e dan nou bann kongre rezional, nou bann rezional elarzi, finn pli for ke zame. Bon, nou bizin bien etidie le rapor an kestion, mo lir li enn premie fwa, e mo bizin dir fran, mwa, mo touzour pran kont, bon, gran kont, bann rapor de bann diferan komite de Nasion Zini. Kom par exanp, mo rapel sa komite, touzour a Zenev, ki Rezistans ek Alternativ ti amenn problem best loser, et cetera. E zot ti prodwir enn rapor. Nou bizin pran kont bann diferan rapor, etidie bien, me nou pa oblize adopte tou zot bann rekomandasion. Parski zot bann exper an drwa de lom, bann exper an demokrasi, o nivo mondial, zot ena boukou lexperyans, nou bizin konn servi zot lexperyans, me Lil Moris, se Lil Moris, nou ena lepase, nou ena nou bann spesifisite. Donk nou bizin etidie bann diferan rapor, e se seki mo ti fer kan sa rapor lor nou reform elektoral, lor best loser, tousala ti deor, e aster la, ena sa rapor lor leliminasion de diskriminasion rasial sou tout se form. Me sirtou an seki konsern reform elektoral, nou bizin pwiz de lexperyans deor, me Lil Moris, nou ena nou prop listwar elektoral, nou ena nou prop lexperyans, nou bizin adopte bann rekomandasion ki bizin adopte, amann bann rekomandasion ki bizin amande pou adapte o kontex